Warga Komplek Halim RT 28 Jalan Veteran Banjarmasin Timur melaksanakan penyembelihan tiga ikung sapi nang merupakan hasil dari warga sekitar di perayaan Idul Adha 1445 Hijriah. Mengikuti arahan dari pemerintah Kota Banjarmasin, maka pembagian pun menggunakan bakul purun untuk mengurangi ratik kantong plastik. Warga Komplek Halim RT 28 Jalan Veteran Banjarmasin Timur melaksanakan penyembelihan hewan kurban di perayaan Idul Adha 1445 Hijriah. Ketua RT 28 Komplek Halim, Nur Hasikin, wayah takuni Prima TV di sela-sela pelaksanaan penyembelihan hewan kurban baisukan Senin 17 Juni 2024 memadahakan ada tiga ikung sapi nang merupakan hasil dari warga sekitar nang berkesempatan untuk berkurban di tahun ini. Penyembelihan hingga pemotongan daging dilakukan secara bergotong royong sesama warga. Dalam membagikan hewan kurban, ujar Nur Hasikin, mengikuti arahan dari pemerintah Kota Banjarmasin, yaitu menggunakan bakul purun untuk mengurangi ratik kantong plastik. Sedangkan jumlah kupon nang dibagikan sekitar 150, nang masing-masing mendapatkan 2 kilogram. Alhamdulillah, kegiatan hari ini rutin untuk tiap tahun kurban. Ya, seperti yang diceritakan Pak Tum tadi, antusiasnya masih tinggi. Dan ulun tambahkan bahwa kita mengikuti penyembelihan kurban ini mengikuti edaran dari wali kota tentang plastik dan bakul, pengurangan menggunakan plastik. Plastik, ya. Masih seperti dulu, kita masih menggunakan bakul purun untuk peserta, 21 peserta kurban. Dan plastiknya kecil aja, tapi dilapisin untuk di dalam bakul gitu. Pembagian untuk pengambil kurban ya memang plastik, dari dulu memang plastik, tapi sudah ada pengurangan. Jadi kita mengikuti edaran wali kota dari lurah dan camat. Nah, kami sudah ada edarannya. Nah, jadi kita ikutin sama seperti dulu. Alhamdulillah, hari ini kita tiga ekor sapi lagi. Semoga tahun depan lebih dari tiga ekor sapi dan kita bertemu lagi di acara yang sama seperti ini. Amin, amin, amin. Tokoh warga, Tumiran, menyatakan merasa bersyukur lantaran warga Komplek Halim tahun ini kembali melaksanakan penyembelihan hewan kurban. Walaupun jumlah hewan kurban nang disembelih kurang dari tahun sebelumnya, namun semangat panitia kurban wan warga sekitar sangat antusias saling membantu kelancaran pelaksanaan kegiatan ini. Alhamdulillah, tahun ini tiga ekor, walaupun ada penurunan dari tahun lalu, tapi semangat warga masih tetap sama. Semangat! Semangat! Pak, gimana melihat antusias masyarakat sekitar juga ikut membantu nih, Pak, dalam proses penyembelihan? Ini bukti bahwa kawan-kawan dari Komplek Halim ini antusias untuk membantu. Buktinya mereka datang, hampir semua datang ini. Yang muda-muda terutama itu membantu kerja sama kami. Dan ini ketua RT kami yang masih sangat muda kan, jadi alhamdulillah ini memang luar biasa. Jadi dibantu oleh teman-teman panitia ini yang bajunya sama ini adalah ini juga Pak Abdul Ghani, Mas Abdul Ghani dan kawan-kawan ini yang membantu kerjaan hari ini sampai tuntas nanti, insya Allah. Ya. Pak, harapannya gimana, Pak, untuk ke depan nih, Pak? Mudah-mudahan tahun depan setidak-tidaknya sama hari ini. Mudah-mudahan. Kalau harapan saya bertambah sih. Tidak hanya tiga tapi menjadi empat atau lima ekor. Tapi karena ini ada yang udah daftar kok, ada yang udah daftar tahun depan ikut lagi. Oke, siap. Tumiran berharap hewan kurban nang disembelih di tahun mendatang bisa terus bertambah.